Lailun thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 12, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Falam peng Sumhrang khua kiangah ralhrang 14 an thenfai. Tidim le Thantlang ah ralhrang pathum an pe aw. Kanpetlet ih raltlan pawl poisuak bawmnak an ṭul. Tidim khuapi buainak tuahtu pawl an remawkter sal. Kali khuapi ah ralhrang in mipi 10 an kai. Myanmar ram ih ting 120 pawl in harsatnak an tong thei ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng Sumhrang khua kiangah ralhrang 14 an thenfai. Chin ramkulh Falam peng Sumhrang khua kiangkap ah December ni 11 sun ih hmunram nor ralhrang le Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap karlak ih doawknak ah Chin dothlengnak sualtu pawl in ralhrang minung 14 an thenfai. Kap hnih karlak doawknak ah ralhrang lam hriamhma an tam. Ralhrang nung lai mi pakhat an kaih thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tam zet an laksak ngah thu ralhmai thuthang cun an sim. Ralhmai hmun pakhat ih thuthang latu pawl cun Chin ramkulh Falam peng Sumhrang khua kiangkap ih doawknak ah kannih Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang minung 14 kan thenfai. Ralhrang nung lai minung pakhat kan kai. Ralhrang hriamhma an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun 30 zun khat le cerek phunkim tam zet kan laksak ngah. Hi ralhrang kan rak domi pawl hi Sakai ramṭhen thlanglam ihsin Uibula khuapi hon pantu le Uibula khuapi in Falam khuapi luhcilh tumtu pawl an si. Ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam ruangah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bom 40 tlun in thlak ih cuih ralhrang pawl bom thlaknak ruangah Chin Brotherhood sungtel CNDF paralṭha minung pali pawl in hriamhma tenau an ngah. Pathian lam hruainak in tuiṭum ih ralhrang doawknak kan fehpimi ah hlawhtlinnak kan hmu tiah kan sim thei. Hmailam khalah Pathian lam hruainak in nehnak kan hmu vivo ding. Dunglam ihsin thazaang in pe in dinpitu mipi pawl khal nan tha thlah lo tein in dinpi in thazaang in pe dingah kan lo forhfial duh ngaingai a si tiah ralhmai thuthang latu pawl cun an sim. Tidim le Thantlang ah ralhrang pathum an pe aw. Chin ramkulh Tidim khuapi le Thantlang khuapi sung ih hrambun ralhrang council sungtel minung pathum pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl hnenah ralthuam meithal thawn an pe aw tiin Chin dothlengnak sualtu pawl cun December ni 11 zanlam ah an sim. Hi thu ah Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland cun Chin ramkulh Tidim khuapi sung ralhrang council pawl ih Khalaya 269 battalion ih Lal Engpuia a bulpak number Pasa 170467 le Min Caw Ting a bulpak number Pasa 149099 te pahnih cu anmah ih hnaṭuannak Taingen camp ihsin December ni 1 sun ah mipi ralkap kut ah an pe aw. Mipi ralkap kut ih pe awtu minung pahnih cu kannih dothlengnak sualtu PDF Zoland pawl in lungawi zetin kan cohlang ih Ṭatkung le Tufang ralhrang hmunpi ih um ralhrang council kuthnuai ralthuam kai zaten a caan khelh tein mipi ralkap kut ah pe aw dingin kan lo sawm duh ngaingai a si tiah PDF Zoland cun an sim. Cuvekin December ni 11 sun ah Chin ramkulh Thantlang khuapi ih hrambun ralhrang mi pakhat cu CDF Thantlang hnenah a pe aw. Thuneihnak latu ralhrang pawl cu a liamcia October thla ihsin thawk Kali khuapi in ralhmai hmun khat, Tidim khuapi in ralhmai hmun khat tiin Simi hmunram Taingen lamah hmunram an nor. Cuih ralhrang pawl cun Taingen an control hnu ah Falam khuapi panin hmunram an nor bet vivo. Cuih Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in an rak do tiah ralhmai thuthang cun an sim. Kanpetlet ih raltlan pawl poisuak bawmnak an ṭul. Chin ramkulh Kanpetlet peng sung ih khuate pawl cu ralhrang pawl in tum hrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah hmunram um mipi pawl cu bionak hawl in hramlak ah ral an tlan. Cuih raltlan mipi pawl cun poisuak rori in bawmnak an ṭul tiah milai zawnruahnak hmunpi Kanpetlet cun December ni 11 zanlam ah thusuah an tuah. Milai zawnruahnak hmunpi Kanpetlet cun dik lo zet ih thuneihnak latu ralhrang pawl hin an duhduhnak le a remremnak ah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah bionak hawl in raltlantu pawl cu tuihsun ni tiang khuasung ah an tlung ngam hrih lo. Hramlak ih ral an tlannak a rei zo vekin cuih raltlan pawl cun nitin ei in le hahdamnak hrang tuamhlawm awknak sivai lam khal bawmnak an ṭul zet. Khuasung mipi pawl cu Kanpetlet le tui bom an thlak ṭheunak riahbuk kiangah an um ngam nawn lo. Ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ṭheunak tlun lamah khua pathum pali hrawng a um. Cuih khuasung ih mipi pawl cu ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ṭheu ruangah a him ding tian ruahnak hmun ah bionak hawl in ral an tlan. Mai nunnak ruat in raltlan pawl hin a hleice in ei in le harhdamnak lamah bawmnak an ṭul bik. Ralhrang pawl in tum hrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah bionak hawl in raltlan Kanpetlet khuapi sung ih mipi le khuate ih tualsung mipi pawl cu Yaw hmunram, Magway le India ram Mizoram kulh ah beunak hawl in ral an tlan. Kanpetlet peng ih raltlan a tam sawn pawl cun nikhat ih an hnaṭuanmi nikhat an ei. Curuangah lo hnaṭuan in pum an cawm aw, vainim an cing. An vainim pawl khal pangang in an eisak thluh ruangah mipi pawl cun harsatnak an tong. Tuikum ih raltlan mipi pawl cun a phunphun in harsatnak an tong. A liamcia December ni 9 sun khalah ralhrang pawl cun Kanpetlet khuapi sungah raldonak vanzam pathum thawn bom an thlak, tiah milai zawnruahnak hmunpi Kanpetlet cun December ni 11 zanlam ih an thusuahmi sungah an langter. Tidim khuapi buainak tuahtu pawl an remawkter sal. A liamcia November ni 28 sun ah Chin ramkulh Tidim khuapi sung tlawng inn hrekkhat ih a cangmi tlawngkhan sung ih buainak thu thawn pehpar aw in December ni 10 sun ah Tidim peng ukhruaitu pawl ih hohanak in a pehpar awmi zaten Aṭhaka ṭi tlawng ah an hruai ih cinfelnak an tuah hnu ah khat le khat an rualremawkter sal, tiah Tidim khuapi sung ih tualsung mipi pawl cun December ni 11 zanlam ah an sim. Tidim khuapi sung ih tualsung mi pakhat cun pengpi general uktu amah rori hohanak in hi buainak pawl a cinfelpi hai. Pengpi palik khal an tel. Aṭhaka ṭi tlawng, Aṭhaka khuai tlawng le Alaka pahnih tlawng ih ṭuanvo neitu, tlawng inn lam ih ṭuanvo neitu minung pathum pawl khal an tel. Hi buainak thawn a pehpar awmi zate le hringtu an nu le an pa pawl khal an ko. Dan buartertu nauhak pawl khal an sualnak an phuang aw, khat le khat ngaidam an dil aw, khat le khat sual an phuan awk ruangah tu vekin an buainak pawl an cinfel sakmi a si, tiah Tidim khuapi sung ih tualsung mi pakhat cun Chin World Media ah a sim. Anih cun tu vekin buainak le kutthlak awknak tiang a suahnak san hi tlawngta pakhat le pakhat karlak ih ngiar awknak ruangah a si. A hlan khalah tlawng inn lenglam ah an rak buai dah zo. Khat le khat tlawngkhan sung an ngiar awk hnu ah tu vekin a lenglam minung an rualpi van timi min zate langter lo an hohater ih cutin tlawngkhan sung tiang an sual awknak a si tiin kan thei, tiah Tidim khuapi sung ih tualsung mi pakhat cun a sim. Tidim khuapi sung tlawng inn ih buainak ah dik lo zet ih mi kutthlaktu van telin tlawngta minung panga le kutthlak tong tlawngta minung panga, kiangkap ihsin thazaang petu tlawngta hrekkhat le a pehpar awmi innsang nu le pa pawl an kap ih a ra suaktu mipi hmaiah rualremawknak an tuahter. Tufang ah dik lo deuh ih mi kutthlaktu pawl cun kut an thlakmi te inn ah feh in ngaidam an va dil tum tiah kan thei. Cumi cu tlawng lam ih ṭuanvo neitu le a pehpar awmi pawl ih fialnak ruangah a si lo. Hi vek thuhla kan theih tikah kan lungawi zet. Pengpi ukhruaitu khal in mi kutthlaktu van cu nel zetin a bia. Tlawngkai bei na duh maw ti vek khal in a sut. Van cun tlawng ka kai lonak a rei zo ruangah tlawngkai ka paih nawn lo tiah a sang le sualnak sungin ṭhatnak lamah an fehpi thei tiah tlawng inn lam ih ṭuanvo neitu pawl thawn a naihniammi mi pakhat cun a chim. Kali khuapi ah ralhrang mipi 10 an kai. Sagaing ramṭhen Kali khuapi sungah December ni 10 sun ih an tuahmi aw suak lo ih duhphorhnak timi silent strike an tel ruangah tiin hmunram um tualsung mipi minung 10 pawl cu ralhrang pawl in an kai tiah hmunram um thuthang cun December ni 11 sun ah an phuang. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Kali khuapi sung ih veng pawl a simi Myuma Bazar, Tahan Bazar, Sikkan Bazar, Pinlung Veng, Chianmya Awngsi Veng, Buchuk lamzin pawl ah puarthau zetin kilhimnak an la ih angki sen hruktu le angki dum hruktu tualsung mipi minung 10 pawl cu nikhat sung rori ah an kai tiah Kali khuapi sung duhphorhnak tuahtu sung ih telmi pakhat cun a sim. Tualsung mipi pawl cu bazar ah an kai. Mawṭaw pawl thawn mipi an hawl. Angki dum le angki sen hruktu pawl an kai. Mipi pawl cu aw suak loin duhphorhnak an tuah. Duhphorhnak in an tel ruangah tiin ralhrang pawl cun tihrim rori in mipi an kai. Mawṭaw thawn hmun dang ah an hruai. Ralhrang pawl in an kaihmi pawl hi mahten bazar ih fehtu pawl an si. Bazar fehtu pawl an kaih vekin bike thawn mahten fehtu pawl kha an kai. Aw suak loin duhphorhnak sungah an tel tiin puhmawh ih kaihkhih tongtu pawl cu Kali khuapi hrambun Regional Command Headquarter Dasakha ah mawṭaw thawn an hruai ih December ni 11 zanlam tiang an thlah hrih lo. Ralhrang pawl in tualsung mipi an kaihmi pawl ih hmin le an kum zat cu kan nemnget thei hrih lo, tiah MFP lam cun an sim. Sagaing ramṭhen Monywa hrambun North West Regional Command thar ralbawi Caw Tura cu mizan tihni lawngah Kali khuapi ah a thleng. Curuangah ralhrang pawl cun khuapi sung luhnak lamzin le lamzin kelkawm pawl ah kilhimnak an la, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Hi thu ah Kali khuapi sung ih operation lamzin zoinak tuahtu pawl cun ralhrang pawl cu hmun tinkim ah kilhimnak an la. Suiṭawng ruang lam khalah kilhimnak an la. Ralhrang pawl cu leikhur an la ih hngetkho zetin umhmun an khuar tum vivo. Sagaing ramṭhen Kali peng sung ralhrang pawl in hramhram ih thuneihnak an la. Kum 4 luan sungah ralhrang dokalh in duhphorhnak ruangah Tualsung mipi minung 2000 tlun an kai ih Kali khuapi sung palik kem, district thuṭhennak zung, dahsakha, thilri kuatnak hmunpi le Kali thawnginn tim hmun tinkim ah an khum, tiah Kali khuapi sung ih operation lamzin zoihnak tuahtu pawl cun an sim. Myanmar ram mi ting 120 tlun pawl in harsatnak an tong thei. Myanmar ram sungah a ra lai dingmi 2006 kum sungah mah inn le lo suahsantu minung an pung vivo ding ih minung ting 120 tlun pawl in ei in lamah harsatnak an tong ding. Rapthlak zetin harsatnak an tong sinsin thei, tiah leitlun ei in bomnak hmunpi WFP cun December ni 11 zan lamah thusuah an tuah. WFP pawl ih an thusuahmi sungah cun 2006 kum sungah minung ting 120 tlun pawl in harsatnak an tong ding. Ei in lam khalah harsatnak an tong ding. Minung ting 120 tlun sungah minung ting 100 hrawng cun hawihruak in bomnak an ṭul ding. Ei in lam khalah nasa takin an har ding. Ramsung buainak le davawknak a sosan sinsin vekin beunak hawl in raltlantu an pung sinsin ding. Cuih beunak hawl in raltlantu pawl hnenah an duh vekin bomnak a thleng thei lo. Raltlan pawl hrang bomnak petu pawl kha an mal sinsin. Hi vek ruangah Myanmar ramsung raltlan pawl cun nikhat hnu nikhat harsatnak an tong ding ih ei in lamah an tlasam vivo ding. Myanmar mipi pawl dinhmun van zoh tikah tufang Myanmar ramsung buainak le davawknak ruangah ei in lamah nasa zetin an har zo. Nupi nu pawl in harhdamnak lamah fumfe in an tuam aw thei nawn lo. Vitamin ummi zianghman an ei thei lo tlunah nauhak thawngtlun pawl khal in vitamin a ummi rawl zianghman an ei thei nawn lo. Tufangah nauhak le naute ting 4 tlun pawl in harsatnak an tong. Ei in lamah vitamin a ummi an ei thei lo. Vitamin a um lomi rawl an ei. Buhfang hma a si lo le cencer ringin nitin khua an sa. Myanmar ramsung rambuai ruangah le harsat ruangah mipi pawl cun nitin in harsatnak an tong. Duh vekin nitin ei in an ngah thei lo. Asina leitlun bomnak hmunpi pawl khal in hi harsatnak tongtu pawl an thinlung an ret tuk nawn lo. Hihi leitlun ih ei in ding nei nawn lo pawl hrangah an harsatnak hrampi pakhat a si. Bomnak petu pawlkom pawl khal in bomnak an pe thei nawn lo. Pawlkom dang pawl khal in hmun dangah bomnak an dil thei nawn lo. Minung tampi in tu vekin harsatnak an ton rero lai ah leitlun ramtin pawl hin fehsan in dungthlunsan ding an si lo. Kan ih ei in bomnak hmunpi pawl khal in tuihlan vekin bomnak kan ngah nawn lo. Cutikah harsatnak tongtu pawl hnenah duh vekin bomnak kan pe thei nawn lo. Leitlun minung nunnak ruatin thurelnak hmunpi OCHA in netabik ih thusuah an tuahmi ahcun Myanmar ram sungah mah inn le lo suahsan in beunak hawltu le bomtu zetmi minung ting 30 tlun an um. A ra lai dingmi kum ahcun a mal bik minung ting 40 pawl in harsatnak an tong thei. Cuvek ih harsatnak ruangah tufang ih harsatnak tongtu pawl in a ra lai dingmi kum ahcun harsatnak an tong vivo ding. Mah inn le lo suahsantu an pung vivo ding. Cutin Myanmar ram sungah minung ting 100 tlun pawl in harsatnak an tong ding. Kan ih leitlun ei in bomnak hmunpi pawl dinhmun in leilam ah zinzoinak kan tuah rero lai. Harsa zual pawl hnenah kan ti thei tawkin bomnak kan pe. Nauhak le nupi nu pawl hnenah vitamin ummi ei in pawl kan bawm. Asinain duh vekin bomnak kan ngah thei lo. Leitlun ramtin pawl in hi harsatnak tongtu pawl thlauthla lo tein bomnak pe vivo dingin kan lo dil duh ngaingai a si. A ra lai dingmi 2006 kum ah hi harsatnak tongtu pawl hnen ih bomnak kan pek theinak dingah tu ihsin bomnak tangka kan dil. Leitlun pawlkom pawl hnen ih bomnak kan dil tikah bomnak in pe dingin zaangfah kan lo dil ve. Kan ih leitlun ei in bomnak hmunpi pawl cun 2006 kum sungah minung nunnak ruatin minung ting 120 sungah a si lo bik minung ting 100 tlun pawl hnenah bomnak pe thei dingin tumtahnak kan nei. Cumi hrangah dollar million 125 kan ṭul, tiah leitlun ei in bomnak hmunpi WFP lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.